Boo Basement ta un evento familiar ku tin te maken ku Halloween. E ta kuminsá djasabra esta mañan 22 di òktober for di 6 or di atardi pa 10 or di anochi te ku 30 di òktober e evento ta bai ta. Entrada kompletamente gratis, manera bo por wak tur nos artistanan ta bezig aki na rònt di nos, pero ta kompletamente gratis pa muchanan, muchanan 12 aña bai abou, ta entrada kompletamente gratis. Pa esnan 12 aña bai ariba, nan ta paga 5 florin pa solamente e promé parti di e Boo Basement, pero e Boo Basement tin kuater sekshon. Dus ta importante pa si bo ta gosa di Halloween i bo ke hasi espanto i gritonan i full eksperensia di Boo Basement, bo por paga 25 florin pa bo bai dor di full e diferente opstákulonan i mazenan ku nos tin aki na Aruba Entertainment Center. Nos tin idea aki na pasobra nos tin hopi kos ku pa muchanan ku no ta wòrdu hasi kontinuamente aki na nos isla i dor di 2 aña dor di e tremendo pandemia ku a stroba tur kos, pero nos a disidí komo parti di Inflato pa bin ku tur aktividatnan ku nos por tin posibel pa asina nos por trese bèk na komunidat di Aruba i espesialmente pa nos muchanan, pasobra nos di Inflato i Boo Basement ta zorg pa tur kos ku tin te maken ku mucha i evento familiar. Dus p'esei nos a bin ku evento aki nana, ma bo wak nos artistanan ta presente i nan ta kla pa duna bo espanto, e grito, e spookiness, tur ku tin aki na Boo Basement, aki na Dakota, na Aruba Entertainment Center. A nos designer i arkitekto a pone full esaki den tremendo oportunidat aki na pa bo traha un Boo Basement. Nos ta danki na Brian Webb ku a diseñá full e konsepto di Boo Basement i tambe na Van Kessel Construction ku a zorg di hasi esaki un tremendo evento. Tambe danki na SK ku tambe zorg ku tin aki na tur photo booth na pa bo saka portrèt. Tambe nos tambe launch iCandy, un tienda kompletamente nobo ku tur e diferente mangelnan ku bo por spera aki nan pa nos trick or treat section. Danki tambe na Disney Recreation ku ta hasi tur kos espektakular. Tambe tin demasiado aktividat pa mucha, pintamentu di kara, komementu di popcorn, cotton candy, spin a wheel, tambe tin diferente aktividat pa ku nos tin mas aki na pintamentu, un sekshon ku maze pa mucha, tur kos. Mayornan tambe, nos tin nos roulette, nos tin di tur un poko e evento aki ta pa un i tur. Nos ta invitá pueblo di Aruba en general pa bin aki nan dia 22 di òktober djasabra te ku 30 di òktober djadumingu for di 6 or di atardi te ku 10 or di anochi pa gosa di un tremendo evento familiar ku ta e best Halloween edition, biggest house ever aki na Aruba ku ta yama Boo.